Каяшсене пӑрахмалли савӑт виҫӗ ҫул хӑй пирки калаҫтарать. Тӗп хулари Талвир урамӗнчи улттӑмӗш ҫуртра пурӑнакансем ӑна нумай хваттерлӗ ҫурт ҫумне лартса хунӑшӑн кӑмӑлсӑр. Ҫак ыйтупа пирӗн редакцине те ҫитрӗҫ вӗсем. Ҫыру йӗрӗпе Леонид Петров корреспондент ҫула тухрӗ. Леонид Кириллов каяшсене пухмалли савӑта урӑх вырӑна куҫарттарассишӗн виҫӗ ҫул республикӑри тӗрлӗ ведомство алӑкӗсене шакканӑ. Малтанах ҫурта пӑхса тӑракан Атӑл компани ертӳҫисемпе пӗр чӗлхе тупма тӑрӑшнӑ. Ӗҫ ӑнманнине кура ытти инстанцисене ҫитнӗ. Ҫакна ун аллинчи 18 страницӑран тӑракан документсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Ун шухӑшӗпе ҫуртпа юнашарах вырнаҫтарнӑ пластик савӑт тавралӑха варалать, шӑршӑ-маршӑ сарать. Ҫак лаптӑкра кадастр планӗпе килӗшӳллӗн хваттерсенче пурӑнакансем чечексем, тӗмсем лартса ӳстереҫҫӗ. Анчах ку ӗҫе тума чӑрмантаракан тупӑнни ҫынсен кӑмӑлне пӑсать тет арҫын. Леонид Кириллов савӑта урӑх вырӑна куҫарса лартма сӗнет. Лартма пулать, если ҫынсем лартнӑ пек. Вот леш пуҫӗнче унта халь контейнер площадки те пур. Тӑват-пилӗк контейнер валли контейнер анчах тӑрать. Ку восьмой дом унта таскать тӑвать, унта та пулать. И аку, аку мӗн ҫул лешӗнче те кунта мӗн пирӗн трасса мар. Ҫак ыйтупа эпир ҫурта пӑхса тӑракан управляющи компанине ҫитрӗмӗр. Леонид Кириллов ыйтӑвӗ хӑйсене йӑлӑхтарнине пытармарӗҫ кунта. Ҫак контейнерная площадка мешать тӑвать только Кириллов Леонид Петровича. Вӑл хӑй общедомовой ҫӗр ҫинче, дом ҫине кӗрекен ҫӗр ҫине кадастровый паспортпа хӑйне валли теплицу туса хунӑ. Тата унта улмуҫҫисем, помидор, помидорсем лартса ӳстерет. Хӑйӗн валли вӑл. Ну, естественно, получается, вӑл контейнерная площадка ӑна мешать тӑвать. Ку вопроспа Государственный Думӑран даже депутатсем те килсе пире тӗрӗслесе контейнерная площадка пирки прокуратура Московского района, унтан Государственной жилищной инспекции, жилфондран та килсе, администрацинчен килсе. Савӑта Атӑл компани хӑй тӗллӗн мар, нумай хваттерлӗ ҫуртӑн кадастр планне пӑхса вырнаҫтарнӑ. Йышӑнӑва Мускав район администрацийӗн коммуналлӑ хуҫалӑх пайӗн специалисчӗсем комисси йӗркелесе алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Законра каланӑ, если ҫуртсем ҫӑра вырнаҫнӑ пулсассӑн местный самоуправленипе можно вырнаҫтарма ҫак контейнерная площадкӑна ӑҫта жилецсене меллӗрех. Кириллов Леонид Петрович вӑл контейнерная площадкӑна ҫул тепӗр енне куҫарса ларттарасшӑн, ӑҫта ҫырма хӗрринче пулать вӑл. Ну, ҫак ҫуртра пурӑнакансем вӗсем ҫырма енне каймаҫҫӗ вӗт-ха. Вӗсем каяҫҫӗ остановка еннелле. Ҫынсем савӑта ҫул тепӗр енне лартма сӗнеҫҫӗ. Анчах ку лаптӑк муниципалитетӑн шутланать. Ҫавӑнпа та компанин ӑна йышӑнма ирӗк ҫук. Ҫитменнине каяш пухакан йывӑр тиевлӗ машинсене картришре тӑвӑр пулнӑран унта кӗрсе тухма кансӗр. Ҫавӑнпа та Савӑта урӑх ҫӗре куҫарма май ҫук, терӗ тӗп инженер Андрей Павлов. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Михаил Солин.